Hainse paithang dakti no. Kwlwi kwlwi bai khe yakar. Uma, uma, mar wngkha hai phano nini mo. Wow! Beautiful! Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hai lamsukwi nongno tei ani YouTube channel o. Tabuk hwnkhe mwnaisani para o thanai Chelikhora o, hwnkhe thana hinwi paijak. Hwnkhe norok nai tongdi, chaiwi ani vlog no hai hai nongno sana kwlai phiro, video nai phano skip ta khaidi. Mane video skip rok khaikha hwnkhe norok puilani thaikha last jora phano phano busi glak, hwnkhe nai phano video skip khaiwi naidi. Hwnkhe tabuk thangsinai, nai tongdi. Sagoro sokpaikha tabuk. Ma sele sokha. Nini sar biyang thangkha sa? Nini sar biyang thangkha? Ha? Sokpaikha Moisoro. Iko mo bongni nok surprise rwna hinwi phaima se kwswk kwrwi. Toilet o se hapjak. Surprise rwi manliya. Hello guys, chwng tabuk ongkhorlaikha Baisoro thanani, hwnkhe aro thangwi nongno phunuksinai. Hello guys, oro muya kotor kotor naisidi. Achai tongbaikha ih koyang rogo kwbangma ih koro rogo. Thang tongo chwng tabuk lama siku lengsukha. Satung bole kwrwi sati hwngo. Satung kwrwi ya. Tungmani tungmani pura hop hop wng tongkha. Hapheno tini aswk satung kwrwi thanda no wng tongo. Hapheno igwi tong ta. Chwng aro thangwi phunuksinai nono hwnkhe. Norokno jotono no. Sokpaikha chwng borok nogo. Ma nok bangmani bongni. Ma tamo wngkha cha nong nok. Bem phili rwkha. Ya nok bem phili twlang thaka bong ro. Ang khai tongsa phaikha bai sikon. O ma, bini nok se mwtai rok nok hai tongkha naisidi. O ma, o ma, mar wngkha hai phano nini mo. O ma, nono nwng bazaro ongkhorwi phalwi maya de. Ma ang phano phalano. Mar wngsukha nini mo le. Yang naigina bongni bike kwtal rok. Mo khe paiya khutai yang khe mwtai nok kho bongni naisidi. Hai nok sajugo pura mar khe. Aro khe kumui thumani, o boni bwkra thumani no, oro khe bwkra thu. Hwnkhe boro thu. Mo tamni norok saide man kisa comment khai sabaila tamni swnam khwna. Iko omorok. Ang uanajak sukha. Iko omo step naithokjak siwa. Mo tamni swnam khwna. Naisik naithokmani. Naithok naithok. Muya naisidi bangmani. Bwskang phaimani phu. Bego dai tonbaikha ih kayang khe kaham kaham. Chakhai rok chanani phwrannani hinkhe mo thik pura. Hello guys, chwng tabuk hwnkha hinkhe mwkhwtwng se kholwi nai, bong yang phaikhe no mwkhwtwng kholo ang. Belai tongthok tong mwkhwtwng ma kholnai mani bagwi. Oma fan ri rwkha. Mwkhang kwchwng swkha thokni. Hai, phaikhe yang, tadi. Phaikhe yang, bulti. Aje. Aje, kaphaji kora ani camera o. Ih, bo laijak tong ani naisidi. Laijak tong ba. Kharkha, kharkha. Haijao ka chwng elengchak kholnani haini hai. Mo be elengcha ma. Naisidi. Bwsa bwsa. Watwi wairima bo tamno hai wngkha to. O jadu lang bangmani naisik di siri hai kudu kudu tongma. Na omno ni kudu borok chaimani. Raksajak. Elengcha omo yo colour swnama se. Iyo bwsa bwsa kholi ta. Bwsa bwsa kholi le. Ikhumoro. Bohogo bwsa gwnang khol tai ko pethu pethu. Bwsa khe chajaknai tei khai. Chanai chakhwi. Ang bwrwi phano chanai. Oma, yago se phui tongmani. Oma, ani yago machine hai wngkha chabo khai. Mansukho, mansukha naisigadi, oma yo. Lek chomoni phalpaima hai wng tongbai kha naisigadi. Kaham. Ha, kholno se mo. Ma chai sidi mono. Thogo, thogo, thogo hwnwi. Lilima. Ha, ang khe bai nirman bo nukha ya de bo. Hwnkhe ya bahai rasidi ya dara ma khe. Ano thang sai tong ya. Ei bwsa rok hwnkhe saya akhaya da. Sai saichung buma buma rok se saya no. Buma rok saya, buma saya kale ta. Saichung ma gob rwlaiwi aswk laini hom hom nokhla kaisa sai lai khe ma bwswk hanche paithang da tino. Kwlwi kwlwi bai khe yakhai thang muchung no. Kha hinchi da kha. Hello guys, twi ko naichidi chwng bwswk manwi phaikha. Tamhwnmale aro phunugwi maliya. Ani phone charge pai thangwi, tabuk se charge kisa ri rw sio. Phone switch off wng thangkha. Watwi phaimani current kwrwi hinkhe ba miya horo. Eko naisidi mo khe chisiri mo khe lengsa. Mansukha. Chwng thangkha. Tong sidi, phaidi ulo sariko. Hello guys. Mwnai soro phainai bathagwi twi rok nungwi akuwi tabuk hinkhe Durga Nagar bazaro thalainani chwng nai tongo. Hinkhe Durga Nagar bazaro thangwi tam tam khai saimaya ko hati rok khaina hinwi tongo. Hinkhe Durga Nagar bazaro tabuk thalai sinai chwng. Bo hinkhe ongkhorwi thangkha mwnai hinkhe yaya. Hinkhe ang tabuk nongkhor sinai. Ani bus rok naui. Omo khe Chelikhola bazar. Eko tabuk omo khe Chelikhola bazar. Sokpaikha bazaro, Durga Nagaro. Yang watwi wana naitong nokha somoi dubui dubui. Watwi de wana saimaya. Ekere chwng ma khalaikha tini. Omo khe tong phana hai khibi ma kharben. Watwi bai khe mwkhwtwng phanani khibi kharkha hinkhe chwng khojai thalai hino. 100 phalwi tongo oro, 100, 100. Bekarai. Sor khijakmani do. Ri bazar hai chwng nailaigena chwng tabuk hwnwi phailaimani. Ri bazar phuya hinkhe. Chelikhola Durga Nagaro, Durga Nagar bazar. Tam samo? Segun. Oi, segun bo tang hai chela. Oi, diki segun ga? Sob segun. Oi. Sob segun. Tama hai kira phat. Ang ma chara swngna hin tongo. Oi, segun jima hai po. To ekta koto koi re di? 8 taka. 8 taka? O kwbang. Mo pha phanya sa a sa nyo. Yang khe mangso bazar. Mangso phalwi tong. Yang khe. Chini Debbarma rokni chamung yang khe mangso. Yabna di. Di orang buphang khe tani di koroni. Abi yaroni. Yang ni, yang ni, yang ni. Yang ni, yang ni. Mangso a bazar, yang khe a bazar. Yang khe a phalwi tongbai. Sidi. Yang khe mwkhwtwng bazar. Mwkhwtwng ma. Kangrong sawa? Hingke kangrong painani. Kemne? Tara nuanu. Langya. Sia hayang nuanu. Roya. Ini do. Koto kore holi? Mos bwthang saya da. Bazar o bong yang, bazar se paikha, bong yang bazar se kisi sa, chikon sa se. Hati se khlai bai phai paikha se yang tabuk. Bazar se guri bai nai tong. Hastang chinai ta kisa hingke. Bong yang bazar ni. Ma kol kha. Kuiting rok bo kwrwi kwtal kwtal bai kwtal. Yang tong i payang bazar. Abang kom ta bazar chikon. Nogo sokpaikha chwng haini hai bazar ni thangwi. Tabuk khe nogo phaijak. Alu baji seri thangma thok chok chok khe seri chana la. Mo kare kotor thok thangma chile de. Thok bang kha kisa. Thok yango hor jwlai jwlai hinkhe. Bumang songjana riya diba? Chawo. Hinkhe bon song riya da? Songya ta bobo mairok song song rwo. Samung to bon nong tango ang khe su songwi simi charina ta.